Kani ka video wa pynyoo cha phi ki paralok kiwa pait ya ki video, nga i skhem wa wow yoh phi leh da ka jingkmen lane ka jingsñiawbha, khamtam ha ka jingim ki yong phi. Tæ sñiawbha pait ya kani ka video, kini ki manbei wa ki khynroo da ya chimbynta ki wow ya kdeh jooh ki, khamtam leh u pynman ko ya ki ki pynchait pynnang ha jingyatoh wa ka jingkoit jingkhiah. Kamjooh leh da chimbynta ki, tæ sñiawbha pait ya kani ka video hadooh wa kut, yow yoo phi ye wa jop. Khublei chibun.